Wat hu mer dann zwou Dämmecher an eisem Fënnefergrupp? Da hu mer just eng Dämmchen am Call. Waars de bei de Coiffer geschéngt? Ech war bei de Coiffer, ja. D'Extensions halen se gutt, ja. Ja, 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 ja. Dat klappt mat iech zwee am Buedzëmmer. Ja, dat ass deelweis bësse Stress mam Föhn, awer soss ass dat. Dat ass och dat perfekt Wieder fir ze spille géing ech soen. Naja. Also mir waren de Mëtten eng Stonn dobaussen, dat heescht mir musse kee schlecht Gewëssen hunn. An waren och akafen, do ware mer och Jo, do ware mer net dobaussen. Do ware mer mat 700 aner Leit. Mir si mam Train ugefaangen. Ja, dat ass och dobaussen. Ech froe mech elo, ob si och eng Fënnefeier-Ekipp sinn. Meng net. Dat dach huet de selwechten Skin. Gratis Skin. Sinn zwee Mirror Matcher. Wat ass dat? Du, du könnt also Skills auswielen. Dat hat ech nämlech, dat war schlecht gewiescht, ech hunn dat vercheckt gehat. Ja. Dat hu mer gemaach. Déi gi jo déck séier dout. Ech, ähm, Ja, sicher. ech hunn einfach iergendeppes gefeelt, ech weess net. A firwat ass deen an der Mëtt net dout, deen ech ëmmer uewen? Wieso ass hei e Bild? Hm. Oh, hei si Beien. Ma an hei ass och eppes komesches. Do kommen nach zwee Beien. Si laf, also déi, déi, déi Land um Stéck. Okay, hues du schon den Lead? Ja, hunn schon, schon, schon. So, sie sind zu drei uewen. Wow. Ja, hei uewen ass es net. Nice, oh, direkt bei ihm. Weil kommen wir den hei nach mat? Ah, dofir kriss du och Punkte. Kommen wir den hei. Oh, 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 was ist das? Geht los schon. Oh, ist du sehr dout lo. Oh, stinky. Oh nee, pass op, Ich muss sie komme stealen. Probéieren se opzehalen. Ja. Nice. Schon da just 50 sinn oder wat war dat do? Wou huelen déi elo nach? Ech hunn 30, ah 37. 15 si gestuerwen. Komm mir huelen eis nach esou komesch Pokémon. Ah, du kanns guer net hei laanscht. Geil. Du kanns och net duerch. Ne? Hopp, ja. Sinn bei dech komm. Ah, okay. Das ist der nächste schon. Mal der Tréier maachen dat ëmmer an. Ah, Kolleg. Okay, Ah, du ist nach Kolleg. Ich komme. Ja, box schon bal online. Ups. Ups, knapp lo keen. Rotom ass bei eis do. Komm, mir maachen d'Gard. Ech hu grad keng Attack. Komm, mir maachen déi kleng. Dat ass e puer iwwer Iech. Ja, lo d'Gard. Na, Stinky Winky. Wann dat elo klappt, da kënne mer gutt andecken. Ech hunn hinnen e geklaut. Nice. ass alles gemeet. Okay, yes. Dat ass de Modus fir wat méi séier muss goen, also dass de natierlech wat lo Kapp Kopp an Kopp rennen ass dann och e bëssi evident. Ah. Ja, pass op, da kënns net duerch, Adrian. Hat mer vläicht och Chancen dës Joer. Do war eng Kéier all Punkte gemeet. Ass iergendeen do hei? Ech gesinn net do Dingens. Do ass emol nach kee Manfred hei, gesinn ech se. Oh oh. De Manni geet grad guer net gutt. Wéi dee geet net gutt? De Manni brauch méi laang Zäit bis en bis en grouss ass. Da kommen ech mol mat. Oh, e bëssen Action. Hoppala. Bei hinnen do uewen ass och nach een. Ja, mee komm mir ginn einfach op hir Base, dann ass et Gucci. Ah, déi sinn nach gutt, da kréie mer Attack an Defense-Bonus. Hurra! Ja. Oh Gott. An GG. Voilà. Das ist eng angenehm Ofwiesslung. Dann hu mer dann dann ginn ech dann net den éischte Lëtzebuerger deen 100.000 Punkten am Mario Kart mécht, mee den zweeten. Maache mer erëm eng Wett, war net eppes. Dat war scho méi. Battle Royale-Modus kann och lustig ginn. Dat hat mer scho méi gewett an den Iessen, oder wat war et scho méi? Ja, an Iessen, genau. Ja, ja. Ech spillen och den normalen, nee ech spillen den aneren. Oh oh, Stinky Mickey. Mäi Lieblings-Pokémon. Domme. Ech mierken do ganz grouss Freed wann dat Team ass. Hummer, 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 Hummer. Ah, den hat ginn, hat ginn. Stinky Minky. Ah, fuck, fuck. Gib mal den mit. Ah, das ist gut, komm. Na deen ah jo, ah nee, dat ass den heite mat gewiescht, deen ech gegoogelt hat. Ups, ass scho fäerdeg schon. Kënnt den nächsten. Oh, oh, zu fréi grad bei eis. Da kommt eng Kéier op Moie so, muss just hei laanscht ginn, dat gëtt jo näischt mat der Mauer. Déi dréckt mech raus, nee! Alles gutt, mir hunn se, mir hunn se, mir hunn se. Ja, das ist witzig. Nic? Mir waarden hei beim Alaufen op Iech. Oder eppes. Kucken, ass bëssen méi Action dran. Ja, ech mengen, dat mol sou aus. Hm, pass op, se kommt entgéint, also. Ja. Ja, dat lohnt sich. Oppassen. Merci. Dat macht de Maschok. Fox, Fox. Ah, dat kann man dieser sagen. Oh. Den huet sech just nach beim Dingens gutt, dass ech déi domm Sau. Ich komme leider drauf. Baby Drago. Jo, geil. Dat Leit zu 3. De Pontimo ass also e bëssen erëm d'Roulmesseg. Dat kann ich dann nicht, weiß ich nicht. Ech hun mam Lena geschwat. Was soll das? Net schlecht déi Verbindung mat Hamburg. Bisa Flo. Wann Dir dënnen einfach kommt, ass scho rëm fäerdeg. Mä was nächst Mal gewonnen hat Lach dran Loch halt schon doppelt Punkte Oh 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 löst man nicht ab. Fuck, dat huet och vill. Gudden Owend, Mike. Hola. Net ze vill Trafic gehat, nee. Äh, et war e bësse méi wéi ech geduecht hat. Ja, okay. Wéinst den Verspéidung. Net schlëmm. Oh, dat ass deen! Dat ass deen, dee mer virgëschter haten, wou mer de Problem dergéint haten, dee wou de Mike spillt. De Mike ass bei mir an der Equipe Edgy Badge. Wat war dat e kompletten. Mir hunn deen zu zwee voll gespammt mat Attacken an en ass net gestuerwen an huet eis zwee ëmbruecht. Ah, ech mengen elo geet et eis hei mat mat 3 net aneschters. Mir kënnen 3 géint probéieren, de Mike hält d'Uewerhand mengen ech. Dat muss ech mei maachen. Oh, okay, okay, okay. E klenge Parkrun Ah, dat lo war. okay, ja, dach. Dir fällt nach zu eng Map, wou déi ass nach verhältnisméisseg grouss. Mee du muss oppassen, dass du da net alleng 3 Leit iwwer de Wee leefs. Ja, du kanns bësse spadséiere goen, du muss net bei de Kollege goen, dass du net duerch d'Stad owes trëppele gees. Lo hunn si mech hei schonn alleng gelooss, de klenge Kriibs. Kanns dir awer keng zielen, wat do waart wëll op mech. Ech kann Bass net. du drop an? Oh no. Oh Gott, do si jo sou Skin-Biller op. Déi sinn net gutt fir, déi sinn net gutt fir de Kriibs. Dat sinn der Lafbänner. Elo ass de Kriibs méi grouss dat deemools. Mir hunn dat un! Nice. Do héieren ech scho vill Konflikter fir do eraus. Séier kucken wou et higelaf ass hei. Ah, dat ass mol e klenge Pikachu. Mee wou muss ech op déi op déi giel Dénger op der Map oder wou? Do muss ech rajitzen. Ech huelen un, jo. Muss mer da rausfannen. Ah, a wann s de gepunkt hues, da ginn d'Uere schonn fir eng kuerz Zäit. Oh no. Dat sinn gele Plazen op der Map. Oh ne, dat geet net gutt aus. Nee, nee, nee. Tschüss. Ech komm eng Kéier erop. Ech hunn net gepumpt, well sinn net ah, wéi geet dat? Wir liegen in Rückstand, Männer. Yes. Opmach. Hei sinn se. Kann schon net iwwer de. Manchmal ganz kleng. Manchmal ganz kleng. Kannst du gutt abpunkten, du. Oh, gut, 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 gut. Dee Modus ass awer elo nach rezent eréischt, oder ass dee schonn 3 Joer Dee gëtt et scho méi laang. Ok, ech spillen einfach ze mann, ze méi Wat laang. ass dat? Oh, dat ass och scho geschwë fäerdeg an kënnt keen kee grousse Poulet an d'Pëtt oder wéi? Dach, do ass elo e grousse Géigestand an der Mëtt, ech war net sou wäit, do ass scho wäit, deen ass fort. Mä deen ass scho kaputt. Jo, déi si scho fäerdeg hei gemeet, Mann, déi Klass. Kanns mol net kucken hei, wat Dofir sinn ech dach méi an der Equipe. Ah! Schafft. E misste just halt bësse méi och zu 3 zesumme spillen plus zu tanzen. Du mat Duerf am Gang am Krees ze dréinen Seb eigentlich, oder wat muss du do? Ja, aber es sind gar zu punkten. Das ist natürlich gar nicht zu fuchtelen. Theoretesch kéints du einfach gëllt géint een ukämpfen. De Project bleift a sengem Eck fueren, déi aner warten net a maachen do Punkte ran, oder wéi versteet ech dat? Ja. Géint deen, deen am meeschten hätt gewannen. Ja. Pazifisteron. Nee. Geh fort, Mann. Hunn si eis hei nogelauschtert. Kuck, lo gi mer zu zwee op den an d'Geschichten hei. Oh. Dat ginn och vill Aggressiounen do, wéi ech scho weess. Oh oh. Nee. Come on. Ech kucke grad de Spaass no, dat ass net witzeg. Oh, ich weiß dummes. Nee, also. Nee. Ja, wann d'Ulti vläit net duerch nach geet, vläit och. Nee, kuck, wat ass dat? Geet net op mat Ulti. Mann, Mann. Au, au, au. Do huet een den sou Master Set huet een prett gemeet. Autsch. Mann, du frees mech wat ech déi ganz Zäit am Krees dréi. Kuck wéi vill ech scho gemaach hunn. Kuck wéi vill ech gemaach hunn. Déi ganz Zäit am Krees dréi, dat steet dat. Wär just gutt gewiescht, dat mer eis zu 3 an d'Match eragaange wieren, net alleng oder sou, dat war e bëssen de Feeler. Et huet se ausgesinn, wéi blöd, du gees am Karussell déi ganz Zäit am dréinen. Wéi den Dréi dréinen. Okay. Et huet awer Spaass gemaach, dann alleng do ze dréinen. Ja. Wéi laachs du sou? waars net dobäi. So, okay, dat heescht, wir spillen elo Fangkampf. Ja. Ech mengen dat ass dee Modus vun der Musek hier. Dee mer lescht gehat. Ech hu den Abstieg gefaangen, hunn ech gewonnen. Ma du kanns och Lectroball mengen ech ginn, ne? Jo. War eppes sou. Bass Pokémon herno och ginn, nee war et sou nach? Das kann gut sinn. Dann ass natierlech ëmmer bei Mario Kart World. Ja. Ja, well zu 3 dann drop die Leute kréien. Oh nee. Ech droen elo oder ni am Ufank, dass ee Schoss dee mer hunn. Voilà, elo. Das ist die 10, okay, du bist schon dran zu verwandeln. Du muss ee besiegen, da kanns du den herno ginn. Schwäin, ass ze schwaach. Et si just déi méi grouss, wou sou en, wéi nennt een, wäiss-bloen Rand ronderëm sech hunn. Du kriss da bei dengem Y ënnen, kritt een dann ugewisen, wann s de kanns ginn. Oder am Fong déi och ëmmer uewen an ënnen do an dem normale Modus. Oh, du bass den Kaktus! Jo, iergendeppes sinn ech, mee ech mengen, dat ass en Bam. Oh, et sinn Géigner. Dat war de Géigner. Oh, dat ass de weider krank, Lena. Dat ass de Bam. Dat ass de weider krank. Oh, an du kriss den Damage guer net. Ja, ja, dat wier. Ech weess, de Problem huet se elo schonn fäerdeg entwéckelt, brauchs du dech net vill ze melden. Ja, ech froe mech grad net, soll erëm zu 3 ronderëm lafen. Dat ass déi eenzeg Chance, déi mer gehat hunn. Ech hu gemengt et wär e Bot, mee 10 wollt e grad nicht. Bass du och elo en décke Poulet duer gi wéi de Bot eraus? Grousse Villche bass de. Wéi kommt ech zréck? Muss wat schran. Nice. Rees de een erop, of du kanns grad net. Hues Kolleg fonnt, ja. Ech probéiere mech hei lo mega, also ech kréie mech guer net orientéiert grad. Ah, net gutt. War bei Chance. Wow. Also ech hunn awer alle 3 gepockt wat ech hat. Sam och endlech. Gëff Gas, gëff Courage, iwwerhuel dech doch sou. Déi 21 vum Manni, déi sinn nach Déi kënnen entscheedend vläit sinn. Uff. Oh no. Gutt geschafft, ech hunn hei net vill gemaach. Beim Bakafen ass genau ëmgedréint. Wéi déi einfach der Lola Reitspëcher eis Zuele, skandaléis. Wat fir eng Buch vun Lola hues du nach? Tja, du bass mäi Géigner gewiescht. Dann seet dat lo dozou. Es. Oh, du sinn och Pikachu! Nach Géigner als Pikachu, och net schlecht. Oh, hallo! Oh, pardon, ech wollt net. Oh. Mee dann ass et schéin, datt ze 3 dat nämmlecht Outfit hunn. Geet geng e bësse schonn. Jo du wëlls jo ëmmer just Verteideger spillen. Ech wëll awer de Manfred spillen. De Manfred ass och Verteideger. Jo. Dat hunn ech jo gemaach. Okay, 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 chill, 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 Lena, chill, chill, chill. Dat ass net gutt. Lena. Da mierkt een dat dausende Matcher gespillt goufen am Rank. Oh Gott, dat ass keng gutt Idee. Ah, meng Ulti. Wéi Ulti? Gëtt schon Ulti. Mir maachen eppes falsch mat, mengen ech. Ech denke grad d'selwecht, Marc. Dat ass bal ee Joer Experienz wou mer elo hei kasséieren vu Bleda. Ech mengen wéivill Match hues du hues jo alt d'Maximum gehat, nee? Keng Ahnung, ech weess net. Mir huet wat opgehal, wann ech hunn Gart gespillt, mee jo, mir hunn laang gespillt. Mann, wat wëss du, dass du an mei Charakter spills deen net stierft? Ma looss mech dach meng Pupp behalten. Oh, Ulti, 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 Ulti. Bam. I'm speed. Du kennt den. Oh! Komm mol hei hin. Oh, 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 also. Ah. Schwämm ass du gesäis net ween et ween do krut lo well iwwer Pikachu lo getroff ass. Oh, du musst de Ech erklären der dat net. War de Gag. Seet mer herno wéi eng et ass an da kann ech. Wéi eng Attack verstees de net? Upsi. Damn it. Du bist mega schnell. Ech drécken mal déi ganz random Knäppcher. Also, Ech och also. Op wann sinn ech net den eenzegen, deen net vun engem random Knäppercher dréckt. An dann gëtt 3 Dynamax. De grousse Brudder vun hinne. Ah, ass et net? Hm. Ah, ech wollt nach ran. Dat geschitt wann ech mat engem Charakter spillen wou net de Manfred ass. Dat ass dat geschitt. ZR-Attack wann hien esou eng Kugel ass, verstinn dat ech. Wéi wann hien eng Kugel ass. Ma wäert wéi ech dann Damage maachen oder? Dat nennen dat zerstéiert. If you can't beat them, join them. Dat ass eng Optioun. Hol, hol, nee, hol, hol den aneren, hol den aneren. Wat ass dat Wieso? fir e Move? Äh, ähm, ech meng dat war erëm dee mat der grousser Map mat de Schinnen do. Ech hunn schon net verstan, wat soll ech huelen? Ja, den, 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 nee, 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 den aneren, den aneren. Den hei. Ja. Okay. Dat ass sou dreckeg. Ech hunn och een anere geholl. Weess net, ob s du drop kënns. Ech gesinn dat wierklech net. Ech hunn e mega coole Skin. Wat deng komesch Eil do? Nee. Isaflor. Brénge mir bréngen e Kampfgewiicht vun 900 Tonnen op d'Wo. Boah, elo bei Batterie geet da flitt deen eng Job als Villchen oder wéi ronderëm. So, dann leeë mer mol lass zu 3 bei deem Stéck bleiwen, mengen ech als Taktik. Jo, ech mengen dat ass keng domm Idee. Effektiv. Ech schlofe mol eng Ronn an ech loossen iech Ja, méi. dat ass effektiv, dat kann een och maachen. Ech kucken och just där Beweegung a probéieren ze fannen. Den? Ja. Schon den hei? Okay, anscheinend hunn ech den net. Ech glaub, den Champion. Ma dat huet mir do nach sou ausgesinn, wann een deen do kuckt. Ma ech wëll ëmmer. Gutt, a lo direkt hei. Dat mécht hei weider op. Ja. Wéini gëss du zu dem Äh, nach ee Level. Ech brauch nach ee Level dann. Okay, okay, okay. Komm, komm mat, komm, komm mat rein, komm mat rein. Okay, okay. Hol, hol den, hol den, hol den, hol den. Uewen ass Problem. Ah, ist das Wieso huet ech d'Gefill, déi maachen dat Händchen do dat just nëmmen bedréit beweegen. So, elo, elo, hei. Genau. Well dat hei schon Ruf, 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 ruf. Da gibt's während Ech, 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 dran, ech, nach net, nach net, nach net, nach net. Hallo, ech, lo, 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 dir, lo, dir. Ja, du direkt mat Wales op, falls du dech wëlls du dat kucken. Dat ass doch verduerf, Schluss, Patrick. Ja, ech wosst net, wéi vun dir. Ah. Ech gesinn schon dat mir ganz eng ganz Partie spillen ouni en kon direkte Kontakt. Déi kommt, déi kommt déi och hei, déi kommt déi och hei. Ech man Sinn an der Mëtt. Wat ass mat denger Mëtt Mike? Nee, nee, nee. An ran domadder. Wat mëss de Butter? Wat mëss de? Wat mëss de? Ech hunn dee Charakter nach net oft gespillt. Wat mëss de? Hoi Marc, du bass den nächsten. Nee, lass fort. Géi fort vun dem Schliessband do. Komm hin, komm hin. Hummer, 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 hummer. Nee. Ech mech grad direkt mat der Smack ech mat dem Fließband. Mit Adrian da. Bisa Floor. Du kannst So, komm, wir gehen doch hei weiter. Komm, wir machen hei weiter. Stehen uns mit. An den Bausendinger. Was ass so eng Karussellmusek iergendswéi, ne? Nennt een dat. Ah, upsi. Komm, ee vun iech reie do wann schon dann Muss mal eppes hei fannen, dat ass alles fort. Also okay. Ja. Ah ja, ass eppes. So, ja. Ah, sorry, sorry, ich ja. Komm, ich gerufen, luussen. Ja. Ich Ah ja, seet. Okay, dann Es komm direkt. Also mësst net vill, well dir einfach so Zäit Word. Mm. Oh, warte, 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 warte. Ja, mach an. Gut, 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 gut. Arbeit, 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 Arbeit. Komm, Ja, wir sie, sie, sie kann guer näischt maachen, well mer einfach sou vill Liewen hunn. Ja, mee si maachen déck vill Punkte grad. Oder nee, komm, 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 komm. Gut. Okay, ech passen. Ja, ech, ech passen op, dass hat eng Minute erwischt. Ech wette mat der huet der no geklaut. Hat auch noch den Adria. Sind willkommen. Äh. Okay. At huet probéiert. Rein, rein, du musst da rein. Ja. Ja. Wann dat Dréirad net an der Mëtt gewiescht ass, dann häss de de Krut keen an Englesch. Dat war de Problem. Jo, mee meng, mäin, ech weess net, ech hat e genau drop an ech hunn dann ofgeziilt an ass ofgerutscht. Nee! Nice! Wéi si einfach kee Keelläischer zu Fairerweis war déi awer och net killable. Ja, dat stëmmt. Das war. Knack, knack. Der Knack. De Knack, knack, knack. Deen huet spatz Zänn, he? Majo. Ah, du gehst mal hoch. Oh. Eng Spann! Dat Spanne Mirror. Oh, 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 dat heescht dann kënns de am Fong erëm. Ja, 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 ja. Ist okay. Oh, da muss ech dat och maachen. Warum ech Ratten Du bass nees do. Ah ja. Lena. Ja. Lena, ech gi grad vun engem Kaktus ugegraff. De Cactus danzt bësse ronderëm. Oh, Stinky, Stinky, Stinky! Wann s du scho Gardevoir bass, da kann ech net méi vill maachen. Aua. Och Menschenskinder. Ist doch schade. Mike, bist du dürfen eens? Ja, ich bin eens. Also, Ich möchte nicht froh sein, bei dem anderen. Okay, schnell normal. Du spillst soss och kee Charakter an den ne? Oder ass ëmmer deen do, deen s de hues? Diabo oder wéi ass dat däitsch? Mat do oder ass dat net? Ah, okay. Sorry. Nee, ja, ich bin eigentlich den. Ah, also, also, schon, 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 kannst du mir och Beispiel Nee, ich spiel, ich spiel ëmmer en anere Charakter. All Kéiers en aneren. Oh, Big Man Blast, sorry. Ja, ich mein, wir sind heute ein bisschen am Jagen. Boah, was? Net schlau, net schlau, net schlau. Relax, Bro. Ich mein, wir sind heute die ganze Zeit am beschäftigt. Oh, oh. Lena, du gesäis näischt, du gees weider, dat wär fein. Dat huet laang gedauert. Oh, Mann. Kënnt déi nächst, nächsten Hopfen fir dech oder wéi? Bot ass e klengt Problemchen. Ech lues den, ech lues den. Jens, weess dass du den Zauber bass, ne? Onméiglech, mir zu alles drop fluppen awer net bis an d'Halschent an Wacke kréien. Da lass deen anere, lass deen anere Sténgens voll leck do. Oh, da kënnt deen eis nach gar nicht schade, okay. Da frees dech, dass de kleng huet, dann ass se rëm do. Dat ass esou en Modus. Da kënnt hatt nach mat sengem décke Füllchen eng Kéier laanscht, hei jetzt so, ne? Dat ass Oh, Marc! Dat sinn ech. Virun do. Dat finn ech iwwerhaapt voll, dat man nicht. Da fange mer de Mike gesinn an d'Lea is bei uns kappott lafen. Ja, pass du an der Mëtt. Mëtt riets. Geh riets, geh riets, ganz gut. Nee, dat anert riets. De Minecraft dat du ah nee, kënnt okay. Ja, dat ass gutt, dass du verréit sinn. Ist das gut, dat e mech a Raum geloss huet, uewen well Lotschen och Kuss kricht. Minky Minky. Ja, also, komm. Komm mal rum. Boah. Like mal bëssen ignoréieren. Lo zu 3 op de Mike vläicht. Net weg vom Kopf. Ja, der Klee hat den Kopf, oder? Nee, nee, nee. Ah, ah, mach gut. Ah, ech muss den nach gezielt oder net? Ach dach, déi hunn nach gezielt. Déi zielen nach. Géi du ënne riets. An dann maan ech dat och nach. Oh. Ah, nee. Dat war ze staark vum Mike, du. Also wann du de Recording vu mir wëlls benotzen mat mengem klenge Battle mam Adrien. Geil, do kënne mer e Short doraus maachen. Minuten am Gang. War ech einfach Short vun enger Minutt, wou ech op op schnell Duerchlaf maachen mat senger mat enger Musek da Saachen. Dat heescht, der hat och den den Adrien hat ëmmer och en Pokémon nach geholl oder wéi fir e bësse méi ze surviven oder war d'Idee? Also ech war ëmmer an der Zone do. Um Buedem op engem engem äh, Klappstuhl. Ja. Dat wär scho stylisch. Okay, dat ass net schlecht. So am éischten Zeen, wou bass de Ben? Oh no. Map gesäit zwar interessant aus. Wat hues de géint Lucario? Soll ech och elo eng Kéier Bescheed soen? Na, da ass de Marc. Hallo. Hallo. Du bass zu den Deckel. Déi mer hëllef gekommen. Okay, okay, Aber okay. nicht zu spät. Nach net, nach net. Ja, haaptsächlech wollt den Adrian, den Adrian 3 falsch Richtung gedréckt. Een däerf net déi Dénger do nach kréien. Nee. Nach ze schnell. Wéi hues du sou Speed da drop gehat? Ech mengen dat sinn déi speziell Dénger hei, dat sinn déi schnell ass. So, lo kënnt nach mal Ja. E puer Kollegen awer dobäi. Oh no. Dat ass okay. Oh, eent Null, sot ech just. Komm direkt. Manfred, Manfred komm op meiner Tour. Genau, was hei zwar. Nee. Ah, das fake news. Ah, si sinn zu 3 uewen. Zu 3? Ech sinn grad auf dem Weg. Den André hat enger Ekipp kann ich just so pfeifen. Ma, ech wollt den Namen net. Uh. Ja, was wat? Meng awer net. Ah! Scheiss. Nicht Goiner. Ass sou sauer, ja. Ech hunn zwar no gutt geschweesst, dat muss ich awer Ja, soen. dat war staark. Dat wär der Ënnerzuel do duerzehalen. Feeler fort. War es bëssen ze laang erausgezögert oder hat war cool an sech? Nee, ech, du has menge, du bass menger Attack, déi mech geheelt huet, ausgewichen. Autsch. Manfred Power. Den ass aus engem Äisgebitt, do hues de keng Chance. Wéis mer ewech ze komme Marc. Natierlech, dat ass praktesche Rückzug. Alina, komm aus der Base raus. Mir därfen nur net bis zu Op eng vill ze grouss Boost. Ah, okay, den do net. Den do net gesat. Et war eng Kéier lucky wou s du däin däin Heal do net hikruet hues. Soss wär et ëmgedréit meng ech gewiescht. Mengs de? Ja, déi eng Zeen wou mat mir am Marc do, dat war dat war top notch was du do gemeet hues. Nice, nice. Eng Kaart mat ganz villen negativen Emotiounen. Groussen Tiger. Große böse Miezekatze. Ja, große böse Miezekatze. Ech weess guer net wat dir geet, also vun dohier. Ass wierklech alles gutt. Däi Charakter huet nämlech net sou aus, wéi wann alles gutt wier. Oh mäi Gott, ass déi séier. Ok. Hallo, hallo. Komesch Saach, wéi se net den Evoli-Modus och gemeet hunn amplaz Pikachu-Modus just. Dat géing ech ganz gutt fannen, wann dat esou wär. Smash Mike. Oh nee, ech hunn dee net geholl, mein Gott. Ah, Flucht. Oh, sorry, ich dachte, dass du dich du Okay, Mike, du hast aber auch Probleme. Das ist die Zeit, weil ich nicht gekommen bin. Ich war schön, das selber bin, und wir sind immer Käse gefahren. Okay, Oh, bon. Flyer, Flyer, Flyer. Stinky, stinky. Ah, du bass net do, well anscheinend bass du gutt ausgelutscht. Stinky! Ze lafen man do. Ech wëll déi Denger do huelen, et ass net. Ah, ech komme net no vir, ech sinn net da. Et ass net einfach mat deem Lafen. Nee. Ech wollt. Mech gesinn an der Mëtt kréien. Was war dein Team da? Ja. Ja, du kannst aber abgehen. Na, na. Die gehen nicht komisch. Aber wéi gesagt, wir gehen net esou wichteg dann. Oder Fängt Manfred um Stream an der Woche schéin unzelafen. Ja, ech gesinn. Katzenmodus. Sehr gern, wou du spills, ja? Ja. Uff. Dat war gut so och. Dat mögt den awer eng Kéier moies op Mol kucke bëssen. Den Amerte grad esou esou Moment an net den Stream. Oh, dat do gëtt awer eng ganz ganz hefteg Nidderlag. Nee. Eng Kéier mol eng Kéier. Sinn ëmmer der Mëtt dran. De Mei ass iwwerall. Wou leefs du dann hin nach? Mat deem Lafband hei fir ze flüchten ass richteg witzeg, du kanns net nolafen déi ganze Zäit. Ja, ma gutt. Ech mengen ganz knapp net. Knapp net. Huet sech ugefillt wéi Pokémon Go, wéi déi mer dat gepackt haten. Lescht Sekonn eraus. Uff. Et war close, aus menger Sicht. Ah. Si misst ënnerwee fir erof sinn. Dat war keng gutt Idee anzelafen. Definitiv. Ech mengen dat wann ee dee gestunt huet oder sou. Ech hat eng Ulti agesat, ka sinn dat domadder vläicht ze dinn hat. Ech wollt e Bauer. Stinky Minky. Ech wollt den Trank huelen, hunn ech de falsche Knäppche gedréckt an du war ech an als komesch Déier. Alles bësse verwirrend, wann ech éierlech sinn. Macht also net. Do sinn ech gutt platt. Bal. Pass an der Mëtt op, hä? Dat ass wierklech wichteg ze maachen. Okay, dat ass awer irgendwie. Komm mal, komm mal, komm mal, komm mal. Nein. Sehr, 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 ich bin drauf, ich bin drauf. Ah! Mach an, mach an. Oh shit, Junge. Kacke. Das ist Bremse, nee. Ah, das ist ein Hunger. Koss net era gell? Nee. Mm. No, Knapp, knapp. Just du bass eng Copycat. Nee, du. Ech spillen dee scho vill méi laang wéi s du. Oh. Dat wier éiweg bis dat Ding levelt. Wann wann s du deen Elektroball do schmäiss an. Elektroball, dat ass dat wat ech gemengt hunn. Wéi kann een dat net verstoen? Wéi wat ass dann domadder gemengt? Dat ass eng Bull déi s de op ee schéisst. Ah, ech hunn déi iergendwéi ni op ee geschoss. Wann s du déck op ee schéiss an déi sti beieneen, da kréien déi zwee Schued. Nee, si kaputt. Ee kënnt och. Komm mir loossen de Mike einfach mol bei eis kommen. Spillt jo mat. Eng kritt Besuch. Mir sinn zu zwee. Nice. Richtig und richtig. Schéi propper. Oh, de grousse Bruder ass schonn hei, ja. Okay, na Race Video ist hochgeladen. Scheiße. Nee. Kënnt eng an d'Mëtt oder si grad ugräifen. Okay, dann ass chill. Lass chill. Lass chill, lass sinn, Mat, lass sinn. Naja, zu zwee. Zu dräi, zu dräi, pardon. Okay, okay, okay. Also zu véier, fënnef, huet d'Botz mech och mat ugräifen. Who's the Pikachu now? Wees hat ich hat bis Manfred lo Fremer spillst der bis Pikachu op zu. Could never. Äh? Never forget you. Nice, nice, nice. Oh, nee. Ah. Ja, dat hat trotzdem bal vun zwee gemaach. Dat ass äh, unbelievable. Lebt. Wir haben also Marco äh, One v Two, das war Vielleicht hört ihr den Leder Controller. Das alles Marcos. Los. Dat ass deen, deen ech virdru gemengt hunn. Ech meng grad froen, firwat? Ech hat, ech hat am Ufank vill am Jungle ronderëm. Ech mengen, dir hat méi am zu zwee oder eng Lane gekämpft, e bëssen huet mir de Virdeel gehat, wou mer zu 3 eens op den Reie waren, ne? Versinn. Wees net. Hammer. Gudde puer Punkten. Mir hunn net zu 0 verluer, dat ass dat Ziel. Ech mengen onbedéngt, ech hu géint op an. Jo, ech hu mer dat och sou iwwerluecht, dat mam Tanky do einfach, mee bon, si hunn och Relax a Knuddel, wann déi och zesumme spillen, gëtt och interessant. Wat scho méi deen dee gréngen, dat gréngt Bändchen heescht, hutt Dir schonn 100 mol gespillt, nee? Ech mengen jo. Dat ka gutt sinn. Huel du einfach déi zwee éischt, ech huelen déi zwee lescht. Dann soll ech an den Jungle goen, Adria, ja. Ja, ech ginn an den Jungle. Ech mengen e bësse provozéieren. Hatt ka guer näischt bis Level 5, also einfach nëmmen drop. Kommt man net gut. Fenster man awer. Oh, hien, ähm. Halt gutt mir iwwerlieft. Probéieren och Level 5 ze gi, well dann hu mir vläicht en Iwwertrag. Kaart ass nach do. Ech kommen, ech kommen eng Kéier erop dann. Kaart ass geet. Firwat huet Knuddel op hei? Ech komme vun hannen dann. Ech kommen. Ah, der huet schon, okay, da denken ech, da kënne mer dann. Ginn et en Mail, soll ech direkt erof kommen? Ja, alles gutt. Dass an ihren Jungle da klauen. Den mein Spiel. Oh Mann. Relax war och hei. Mä si sinn iergendwéi zu 4 hei. Ech hunn ze gutt gemaach. Ech kommen erof dann. Ech mengen, dass guer keen méi deen Ja, Trasla ass hei hinnen am, am Jungle bei hinnen. Ja, komm, steet och da. An de Leit kann ech net beweegen. Ah, shit, ich komm mal raus. Ja, ich Äh, kann's. Scarf ass nach ëmmer Level 4, dat heescht, dat ass leichte Beute. Einfach drop. Guck, guck, guck. Snack gefälleg. Nächst Lena. Tschüss. Oh, du warst so ein Huesmatch, du Ja, versehen. Ich komme elo erop, fir dat mer deen uewen eng Kéier maachen, datt et e bësse virukommt. Ah, sorry, die Mauer war scheiße. Ah, sie sind zu zwei, sie sind drei an. Snack Schmeckt jetzt eben so, du kannst was du hast. Ganz gut, ja, ich schon. Das ist schon, ja. Nein, dat ass Snacks. Ech mengen, de Sam huet anescht gemengt, mat der géif kachen. Falsch gedréckt, Scheisse. Ah, dat wär fir déi Ulti ze spammen, wann keen do ass. Wéi dat do 4 5 Premates och elo ass mat deem an engem Call also um Team sinn deen wann ze spillen. Call ass ëmmer nach zu Teammates missten et jo sech schon sinn. Ja, also vielleicht einfach nëmmen do gespillt, dat ne? Wir sind gutt. Kommen eng Kéier erof fir den Déngens ze maachen, ass méi séier spawnt. Ech komme erop bei de Relaxen. Okay, klenge Kill, dat ass dat So, da gehen wir dann drauf. Kill Ah, e puer Kilometer am Spill Uewen. Das ist schwer. Das ist schwer, ich komme direkt. Rosla ass och do. Okay, mir brauchen. Een ass een ass Liewensmittel uewen. Bëssen op Feier grad gesinn ech. Ja, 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 kann een huelen. Kommt was schéin eran, awer Äh. Mengen Owesiessen hei. Coach konns de Kener krut dat war 5 Papp Zäit net. Äh, nee, nee, dat waren 10 Euro, déi war hei net dabei. Oh, do kommt se mat. Ah, dat vun elo ja Boss direkt an der Basis ass global. Ah, de Knuddel ass do. Bei so einer Bereich stellen kommen Mat deem Lied dee mer hunn. Wëlls en déi net schenken, Marc, ne? Spill dir fir ze gewannen oder fir de Spaass eppes woubäi den Feld Snowe gewënnt oder verléiert. Komm mat zréck Mike, ech wollt dech just verteidegen. Okay. Ech ginn einfach just nach Defense Unit. Ech mengen esou fäerdeg gebacken, dass all Basisdéngs nach galen ass, verteidegt och eis. Dann ass de Sam erëm zréck. Ma dann kanns du jo da spillen, da ginn ech mam Jason. Jo, ech wollt och nach e bësse raus, dobäi weess de, dass mer esou vill hunn an da gëtt den den Putz net fortgeschmass. Das ist Mike, du hues wéinst Entertainment Duell. Wëllt keen hikommen. Hie probéiert wech ze lafen, awer hie kënnt net wech. Si amuséiert sech an der Mëtt do nach déi ganzen Zäit mat hinnen. Ups. Mat Donheisen. Ja. Mat. Eng Kerz, Jazz. Dat kann ee mol soen. Autsch. 23, 17 an 13, 22. Ja, ongeféier, gell? Ja, lo kënnt kënnt Fallout dann elo. Nee, du hast spéider. Du hues de Problem just ëmmer wéi wann Dir en e Kabelinternet um Fernseh hutt, dass da potenziell den Internet kuerz wech fält. Mm, Oder wéi? okay. Also ech weess et net, well et riicht wat géing sinn. Wéi laang hues du elo dra gemaach? Dat wäert sou falsch sinn. Kriss de. Do, do, do. Hei hu misst goen, mengen ech. Jo, mir sinn zu 3 ënnen, dat ass chill. Ja. War och elo kuerz 3 hei, weess ech nicht. Dat ass do. Dat war och interessant ginn. Ja, mir sinn tot, si awer och zu 10, mir sinn op den Rotor ënnerweegs. Okay, kéint zwee Snacks fir dech ginn, dat dot. Ah, ech weess dat net. Mat dem heite Charakter. Ah, du hues, du hues gewiesselt. Ech hat elo scho Gudra am Kapp, ouni gekuckt ze hunn. Ah, nee. Ah, ech probéieren es nach e bëssen. 3, 1, 2, 3 a 4. Tiefkühltruhe, den, den Adrien ass e bësse Feier an du muss och e bësse Feier an dran setzen. Max. So, gleich op 100. Dann haben wir hier nach de rote Solidkeit. Da geht es ja. Ah, sind sich drei hei. Ja, ich komme. Oh, Stinky, Stinky. Ah! Oh, das könnte wohl Den Platz weg. Bis knapp gehen ass. Wir sind zu drei, ja, ne? Das ist blöd. Flucht. Hoffentlich Level 6 schenkt ein bisschen an. Nee, du fliegst net. Unbelievable. Unbelievable. Mach, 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 mach. Ja, wir können, wir können ja durchmarschéieren, ja, okay, wär schon. Ja, wéi? Ah, ech si gestéiert ginn. Jo, dat sinn ech. D'Halschent ass scho gemeet, ja. Versteet zwar nach emol deen lénks déi iOS Technologie wählen do dat jo mécht dat dann awer vill Ënnerscheed? Ech sinn net am Gefill. Wanns de déi richteg, wanns du se lies an déi benotz, wanns de dat benotz wat de hëls, da geet et schonn. Nee, dann mécht dat den Zweck dat mer eropkomm. Oh, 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 holla, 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 holla. Dat war doch kein Fisch. Ech fangen all Rätsel voran ze spillen. Zum Beispiel. Wie Drëmmer dra gemacht. Stonn mécht alles scho bal gedoen. Just dann der Mëtt oppassen do. Ja, si menge do zu 3 mensch war dat. Ah, ma kleng Ronn. Kennt ihr se alleguer? Na, grad e klenge Comeback. Schënner dran oppassen. Sinn se gutt? Ass du 99 dann nach oder wat hues du? Ech hunn 99 grad a menger Täsch. Ech muss eng kaputt man, da gutt. Nee, ech meng déi loossen mech net. Ah, ech war de ganze do. Okay. Dat Kind. Oh. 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 Ja, déi 4 waren dout an ënne war war ee mat deem beschäftegt. Ech weess net, ob den Adrian war oder den, de Mike. Ech mengen. Ja, ja. Ja, ech hat do nach den Jutsu sitzen. Ass deen nach um Iessen oder kann de Switch scho maachen? Deen ass, deen ass um Iessen. Okay. Dann maache mer nach eng. Nach eng 500 oder wat fir der ass. Déi gi jo awer zimmlech fix. Jo. Ach, ech hunn op deng Bildschirm gekuckt. Hol du déi zwou, hol du déi zwee. Ech knäppchen. Nee, vergiss. Du sees, wann du passt. Schon dann bëssen erschreckt. Gutt hin, kënnt nach all. Sorry, da war Dran grouss. Ich wollte los. Ach, Mann. Also, dieser selber die Kill, die Dingens, die dann immer killt. Oh nee, net de Fräsch. Net de Fräsch. Oh, okay, so. Spot. Spot. Oh, ich dreh mir einfach um Fick. Ja. Ja, dann bis das bis gut go. Es war nur zu 3 4 Jo. Ich gi grad vun dem Réi do gegraff. An der Mëtt? Also an der Mëtt sinn der 3 gewiescht. Wow. Hei uewen. Ah, dann kënnt de Switch dat ech erofginn och. Oder geet et duebel oder net? Bei uewe kënnt grad de Rotor, ne? Ja, ech kann erop drécken, dat ass gutt. Ah, déi ginn relativ. Oh, sind sie bei mir? Drei. Drei ënnen. Véier ënnen. Waren zu 5 sogar ënnen. Okay. Soll lo kleng gemaach zu 3 do oder wat dat do ass. Jetzt löst du noch. Okay, da gegen den Rammer. Dat heute schon? Und der Rotor geht nach Afrika hier Main Base. Ja. Boah, Allez, retourne Allez Merde Komm ran Ah, ist wieder Das ist verzweifelt Versuch von Money zu überleben. Money! Money! Okay. Stur geet zu Boah, der muss enker 30 Punkte 27 Punkte lo just normal dat do geet. Nee, ich bin 13 gehabt, das ist nicht Du brauchst nach 6 Punkten. Ich bin nach 4. Ich hatte auch so den HP oder so. Allez, Mike, der macht mal hier durch, da geht das. Okay. Machen zum Dat schéin aus mit den theatralesch Instoten Philippova oder wéi ech nek so d'Lut gehuet huet. Ja, nach en extra Move fir Ja. d'Fans. Äh, Wéi ass mam Iessen, Lena? Scho fäerdeg? Nach net? Do gëtt een hongreg. Ja, so viel Stress. Ja, das vor. Gëtt Zäit fir eng Vakanz. Sorry, Mike. Congé vum Congé nennen mir dat dann. Ma deen ass de Méinden. Ah ja, dat ass ja. De Méinden ass de Congé vum Congé. Da uewen ass de Pummeluff. Ah nee, dat ass schon eher op. Ech glaube, dat hier ënnen hei. Wo ist oh, Snorlax. Gut. Boah, es ist komm, komm zurück, komm zurück, komm zurück. Komm eng Kéier hëllefe schonn. Tut se do Sykuna oder wat ass dat do? Wou mech keng Pokémon ben. Okay. Ännert eis. Béise Vull. Ah dach, dat ass de Suicune, jo dach. Mike muss flüchten. Tipptopp. Brauch mech jo guer net. Dann vielleicht bisschen Dreck dran. Ja, ech wollt e bëssen hei drop Ja, abklippen. dach, den, den Nummer, dach, du Ja, ist ja. gut, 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 gut. Ah, déi man e bëssen Stress. Den kritt d'Léider nach neis. Oh, da ass den nächste Kolleg. Oppassen, oppassen. Ech hunn elo mei Eat. Ups, hei drop. Bëssen drop knuppen hei. Tanky, komm da nach. Ups. So. Probéieren wahrscheinlech mir nach an. Lo muss, lo muss mer zréck, lo muss mer Ja, zréck. ech probéieren an mir dat schon gedank. Betriebsle. Man eng kleng Meierchen. Egal, kleine bisschen gepusht. Oh, hin, oh, oh, oh. Hien huet sech gedréit, wéi en sech gekillt huet. Oh, hien ass net esou domm. Dréin ech mech of, dréin ech mech of. gewannen, dat sinn ze 3 sinn ze 3 komm. Du stungs du nach do, du stungs nach do. Déi ass d'Uewe geet doch alles net mat eng Kéier Wou een huet. Ech hunn dat. Ech muss dann eng Kéier soen. Ja. Ah. Was sind zu fair Nummer Joch. Ah, ich will doch was ist. War ein bisschen mehr erinnere, die schengen zu 3, 4 iwwer se ze campen. Kann ech just erof kucken, nee do ass näischt. Sieht mir aus. Bëssen aggressiv war Kolleg. Wierklech awer och direkt am Scorelog. Uiuiuiui. Een, zwee, dréi mer se. Healen ech nach eng Kéier. De zweeten. Gutt. Just der Flugtaschen. Kritt Dir en Numm zu zwee, ja? Sehr nice. Also ech bleiwen méi ënne, well déi schéngen do iergendwéi eng Manfred-Allergie do ze hunn. De mat eng gutt Kombo gesinn ech. Geet just net ze wäit wéi dran. Nice op hei ënnen. Nee. Ech ginn, ech komm erop, mee dat do gëtt wahrscheinlech nix. Oh, dat gëtt interessant, da kënne Ah, wir den gutt. Knock huet mech hei gebimmelt. Ech bleiwen hei ënnen dat do. So, angekasselt. Setzen d'Ulti eng Kéier an. Ech nach säi Shield déi ganzen Zäit. Ass hei och elo verschafft. Sorry. Ah, ech hu grad sou nach mat Pikachu. Sam geet einfach de Risk. Ech maan eng kleng Meierchen, dat misst lo opgoen. Ah, lass. Nice. Ech probéieren nach eng Kéier. Jupp. Ech wëll da just bei schéinen Hut weisen, engem schéinen Dekor. Wou si se da grad alleguer? Keng Loscht méi? Ah, hei kommen, hei kommen d'Kollegen. Ja. Ass si zwar wahrscheinlech tot, mä trotzdem nice fir dat do ëmmer ze poppen. Deen do kritt och nice. Deng deng Ult war zimmlech gutt Lena, do deng Buch. Ja ech kommen erop. Bëssen. Komm da komm da mat bäi mech iers wéi sinn net drun. Minimal, äh, Setzen eng Ulti lo an. Okay, geht's. Zwee. Dräi. Und do gi manner ass enge Pouille nach ze Sorry, Michael, ech wollt denken gelooss hunn. Nein, das ist okay. Schued, dass déi fäerdeg drop kommt. Naja, pass op, si sinn, si sinn ze fréier do hei sinn ze fréier hei uewen. Darf vläit bléiwe oder verstopp dech, voilà, da kanns du kucken, ob se kommen oder net. Voilà, do komme se schon. Ech komm da drop, dat do awer klenge Teamfight ass. Deng ass dat richteg Adjektiv. Direkt, direkt bei de Coverage. Hien huet do extrem krasse Build gemeet, mat deem einfach nonstop sech erophealt. Mengs mengs d'Sam hat sech jo direkt am Ufank hei esou krass opgereegt iwwer wéi géint e gespillt huet. War onvirstellbar. Jo, bëssen. Lo sinn ech geklappt. Pikachu, äiskal, Päerd an Damage. Ech hunn deen och net alleng hikritt, deen huet mech ëmbruecht. Da mat denger Ulti ass Da muss lo an der Mëtt oppassen, direkt op Mëtt ze goen och. Si hunn den Déngens geholl fir eriwwer ze sprangen och an der Mëtt. Nee? Waart nach kuerz, waart kuerz. So. Oh, Mike. Hei ass, hei ass, hei ass. Ech ginn hei erof, hie wëll gär hei ënnen. Sichen an der Mëtt. Also de kann net direkt bei den Ass ass den Block aneren Map. Äh, nee, de Rayquaza ass just méi schnell. Ach sou, okay. Méi schnell an bei der Schëld mengen ech och. Kann och een uewen nach oppassen, ech sinn hei ënne mat dem am gaangen. Jo, ech ginn erop. Ah, et misst awer elo keen do. Ah, et gëtt hei och näischt. Ah, misst do sinn awer nice. Ah, mir haten do bal mam Relaxen, wann een nach richteg ragesprongen gewiescht wär, dat wär wär eng Kéier den Reverse gewiescht. Gesondheet, schnell war de Mike. Net wëss wéi si bei dir geflucht wëlls du erëm sou ronderëm gezackt hues. Nach eng nach eng 500 einfach maachen als Ofschloss oder wat huet der wëlles? Eng richteg zum Schluss denken. Kann man machen, ja. Kann man eng richtig zum Schluss. Dass den Adrias hien an net zréck war. Äh, lass da aber mies. Ja. Lass nach mies. Ech weess net, ob dat ass. Ech will mal erklären, no, also wat wat do iwwerhaapt heescht. Ich mein, ich hat mat Lena vill vun méi noch eng Kéier eng Diskussioun. Ma mir mengen, mir wëssen, et huet domadder ze dinn, wéi rar däi Skin ass. Ja. Ah. Dat ass by the way, by the way e Money Mirror Match. Da gouf ech lo gutt drun, ne? Ja. Oh ja. Kannst Lena froen, ech sinn ëmmer déck motivéiert wann eise Géigner Ze motivéiert mengen ech. Ech maache mol eng Ofwiesslung. Okay. Dat wat déi Legend op mengem mengem HP heescht. Du blénkt schéin. Dat ass ass ja no schéin méi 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 sou schéife kann wann hee sech do souvill Grad kann dréinen. Do ass net sou extrem eppes. Na, dann hues du scho gutt Ech géing der soss soen, dass Mana. Hei nach schon. Ups. Nice. Just wat hien einfach mécht, huet keng Loscht. Fir dass wollt einfach all ginn. Ups. Ja, komm, hun die mit. Jo, mir drénken e klenge Kaffi hei am Moment. Lo kënnt zwar klenge Bildchen op. Klingt méi interessant fir de Marc. Ass, weißt du, alles mit der Rou. Gott mal Yeet, Lena. Ausgeyeet. Oh, Manni! Manni! Sinn der, by the way, grad alleguer hei ënnen. Ja. Hätt mer vläit e bësse sou gemacht, ups. Manfred, Manfred ëmbruecht, ja! Bon, mir waren alt beim Pyro, si, si, si spillen 3 géint 5, ne, wéi ginn et gebaut. Preparéiere mer mol den Terrain fir herno. Ech wëss net bis zum Schluss der Bestes ginn. Maja. Ah ja, ass och e kleng Manfred ass sou verbruet grad kënnt schon hei rop Sam. Ähm, well elo vun, vun, vun mir ënnen geléiert. Ah ja, ech hunn e klengen Äisduerm hei. Oh nee, ech gi vun de Beien ëmbruecht. Oh nee. Ups. Huet sech scho sou zerstéiert mam mat deem de Battle deen et keng Loscht huet. An och nach wann eng kann eng Keier op ze zwénges zu ginn. Lass. Bëssen op d'Säit drécken, voilà, ass hien erëm ze spéit. Hie geet och nach an de Battle dran, och net schlecht. Hei ass nach e klengen anere Poulet, deen nächsten ass och erëm hannendrun. Okay, ech sinn vu senger Ult oder wat war dat do elo? Ech hunn net matkritt, wat e gemeet huet. Gëss du eens? An och der iwwer Zweck. Nee. Ass se geflücht. Nice. Ah, Gott sei Dank. Ah, ah ja, den Deckel. Äh, ass en verbruete Manfred schon live. Schon fort. Sonst 3 Stonnen am Stück spills. 3 Stonnen am Stück spills, dann bass de bësse berecht. Ech komme bei dech, well du schon der 200 mat. Komm eng Kéier erof, du ass bësse méi an eng Kéier mam Lena klenge Switch mat Positiounen dann. De Klon säin Teammate am Stach. Keng Loscht. Keng Loscht iwwerhaupt net. Heute nicht. Uewen ass grad frei. Den Orgel. Ja, den Orgel ass bëssen, äh, ja. Komm, hei zréck. Wir sinn zu zwee an der Mëtt, geet net ze wäit duer, soss kritt der vläicht eng Iwwerraschung. Ups. Jack hier soll healen. An den nächsten. Oh, wie cool ass si? Jetzt helfen, please. Komm erop. Mä dir zu zwee den Dueller, ja, Mass. Ja, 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 kenn ich. Oh. Nice, nice, nice. Oh, Land. Kënnt erëm e Manfred. Oh, der kritt Der kritt nach eng Kéier. Oh, sinn zu 3, pass op, komm, ginn liewer e bësse méi zréck, Mike. Komm, ginn elo zréck. Ja, ja. Viru mech. Komm viru mech! Se kommen net méi no. Seng Ulti, ech hu scho gefrot, wat mech esou ugewisen. Pass op, de klenge Villchen ass erëm um Tour, mam klenge Manfred och. Sinn zwee hei. Ech kommen, ech kommen erëm erof. Ech lafen dem Lena mol eng Kéier no de Wee. Klengen Angriff von hannen. Oh, Manni! Manni! Ah, den Spiller an den den zu Fokus gaangen ass. Jo, ass duerwen, do war just een, oder si se zu zwee mat? Okay, den Dennis ass do. Ech kommen och erëm op. Nei, en huet do déi gewësse Kombi, déi zimlech. Da geet erëm de Creeps ugräifen. Boah, irgendwie een géint de Manfred. Op Strom. Da kommt Strom noch mal net schnéier. Ja. Oh, das sind irgendwie das 3 gegen die. Komm, komm. Okay, okay, okay. Oh, ech packen dat nach. Dat war ze close. Wir feiern eis an der Mëtt oder wat maache mer? Wobäi si sinn och alleguer respawned, elo wann e kënnt. Ech hu keng, ech hu keng Ult, deen ass jo tschüss. Doch net. Ah, déi Déngens war gutt vun him. Nice. Oppassen an der Mëtt. Manni ass do, Manni ass do. Nice, nice, dat do misst, nice, dat huet er. Well done. Mir waren dee Match haut verluer an deene Matchen géint anerer gespillt. Ech mengen net. Boah, déi 300 déi gi richteg hefteg vergitt. Ups. 100. Danke 100. Dat ass Nintendo Switch iwwerdraat do scho stoen mengen ech. Nee, Permastan. Ech verteidegen d'Broker einfach besser. Ja, ech ginn erof. Maache mer nach Verteidigungsmodus. Dat mer näischt rausgeginn hunn. Jo, looss se kommen, looss se mol bis se kommen. De Manfred huet, de Manfred huet eng aner Decisioun geholl, dat ass okay. Ech war e bëssen alle, voilà, Mike, du bëssen. Mir brauchen nach Raiden. Mike nach Mädchen op der Map. So. Ech wëll do Raiden. Lena, ech wëll awer Raiden. Komm jetzt zurück, komm jetzt zurück. Lo stirbt Lena op mat der Face. Lena, Lena. Wo ist denn Bonnie am Busch? Dat war ja e richtege Servo war, ass deen, dee stand stirbt. Äh, trotzdem nice. Well done. Ja. Nice, nice, nice. Alfred! War jo en MVP, den hues de gutt am Grëff. Vun den 7 Kills vun mir war dräimol Manfred. Ech menge schonn. Du hues jo dee just da gefokust. So, meng Switch huet der 3 Prozent. Den hält se awer den hält, den hält se laang aus. An eng packt dat guer net méi. Du hast säi Knack op null. Jo. Yes, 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 yes. Jo, merci och fir d'Matmaachen, ne? An dann bis dann déi nächste Kéier. Jo, bis dann erëm. Jo, merci, bis nächst Kéier. Ciao, Ciao, ciao. ciao. Salut. Ah, dat zweet Bild ass de Klassiker. Dat Ech mengen, ass- Marketingbild an alles. Ech hat ebe gemengt, du vläit als als Titel och bëssen Welt. Ech bin mir Ech weess et net. Nice. Keine Ahnung, ech mengen dat heiten ass e bëssen Map äh, Explore. Voilà. Guck mal, wat geschitt. Ja, wahrscheinlech näischt. Dat huet mir einfach nur duerchwaschen kënnen. Ech wëll net, dat dat och sou en Training-Modus ass. Voilà, elo gi mer eis drun, dat mer déi ganz Zäit hei Bots knätschen, awer maache mer herno eng Foto a sou sinn all gerage-quitten op dem Leeder. De Sender kuckt mir eng Kéier an. An da kucken se do de Video an dann. Äh, ja, da war Dat hei déi Lëtzebuerg Pokémon Unite Planzmeeschterschaft bei eis als Géigner ginn. Ech hat mat 2, 3 gehat vun Twitch an X, Twitter heescht dat, déi konnten déi konnten alleguer haut leider net well mee se wäert eng nächste Foto. Ah deen do op Jo ech hat een op streamerzone.lu, ech kucken heiansdo do eran, do hat ech ee gesinn dee spillt och sauhéijen Niveau nach. Voll mat op den den, äh, den een den op dem Discord gejoint war, dee gepost hat, dass hien do lo wat war Platin oder sou ginn ass. Ja, den hat den, den, ja, den hat och leider keng Zäit. Theoretesch wär och do wa jiddweree giff zesumme schaffen 10 bis 15 Leit méiglech, mee geet och esou logesch. Ah, mee wa, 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 also, wa mer iwwer 10 sinn, hu mer de Problem, wat maache mer? Ja. Hei ass och elo mat 5, mat 5, 6, mat 5, 6 ass jo haut locker gaang. Gitt iech mol drun, ech kommen leider schon net. Ah jo, wéi déi Relax kanns du net maachen, oder Adrian, war fir dech e bëssi stresseg, mengen net? Ah nee, nee, guer net, ech hunn déck relax. Ech fand, ech muss awer soen, de Pikachu-Modus, dat war awer de beschten. Dat war witzeg. Kënns du do net méi de Gojo misst spillen? Ja. Genau. Soss hu se heiansdo am Wanter nach dee Schnéimännercher-Modus gehat, deen hat mer jo och scho heiansdo. Ech meng, Halloween hat mer mengen ech och Kürbischer, ne? War net och dat esou eppes? Ech kommen an d'Schweessen hei, ja. Muss ee wäit Kilometer maachen, fir ëmmer eppes ze fannen, fir ze frupsen, sonst schon Dreck. Ech gesi schon Leit, déi dat hei wollt seriö zu 5 duerchgespammt, fir ze kucken, wat ass d'Maximum vu Punkte, wann s de ouni géigneresch. Ech mengen, du kriss och guer keng Punkte, wann s de d'Géigner klapps, du kriss just ëmmer deem seng Ressourcen, ne? Déi Oder? fale léisst, jo. Ja. Hat och eng Kéier ee Modus mat Ieselsféiss, wou een ëmmer géint d'Géigneren do nonstop gekämpft huet. Ech mengen, dat war awer och just limitéiert, déi an der Mëtt do komm sinn, ëmmer wou een géint Bots just gespillt huet. Ech mengen, dat gëtt och net méi. Kann dat dat net soen. Okay. Bon, sou geet ech mengen, ech si bei der Spillzäit dann awer erstaunlech bei den niddregsten. Ja, fir Leit am niddregsten. Duerch dass ëmmer just gespillt wann mir gespillt hunn. War fréier heiansdo nach esou, mee déi lescht Kéieren, ja. Ah ja, war ech net op zou, war soss kee Freed, hunn d'Spill och nëmme jo gemaach. Wieso net? Nee, dat ass net, dat ass nëmme Douschdag. Normalerweis ass Samsdes. Dat ass ja Freideg, dat Samsdes. Där, doppel am Qual. Ja. Ganz liicht. Kee Modus wou s de just bei d'Mamm kanns astellen. Du kanns eng CPU derbäi setzen. Wees net ob du kanns auswählen kann. Kanns du auswählen wéi Pokémon das, mee du kanns wahrscheinlich net net mol dat Ja. Ja, dann ass bëssen och wéi vu League of Legends an sou. Also mer kënnen entweder ofginn oder mer waarden. Ne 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 ech spillen hei elo voll duerch, volle Pulle. Gëtt hei richteg richteg séier gespillt. Hei gëtt net gelafft elo. Hei direkt een erop an dann gläich och ee erof. Hopp hopp hopp. Training hei. Pass op, mir sinn Nationalekipp an hei hei null nëmmen. Naja, wann mer nach kéinten alleguer zu 500 spillen, wou enk et da wäert. Ja. Ja, da muss den ons op Private e bëssen haten. Dat hat e bëssen. Si hunn och bei Unite jo d'Championship weiter op London eng Show iwwerhaapt umelle konnt, op sech dorëm och qualifizéiert. Ech mengen do ass däi scho qualifizéiert mat England Turnéier esou mat sengem Keep an alles op der Hand. Ech hat dat net gekuckt. De Lena hat och vun Twitter mécht dat och Karin mat der Fro gell? Wee mécht dat? Dee vun Twitter do, deen deen ech ugeschriwwen hat, deen hat ebe keng Zäit, huet iwwerzeegt. Deen hat gefrot ob Dat wär eng richteg richteg kompakte Ekipp ze maachen. Ja. Du muss awer bedenken, de Sam spillt och zimmlech staark, fir dat net Mittel spillt. D'Lena hat och e staarken Niveau. Mike mat sengem Gudra ass och einfach eng XL. Do huet all Mënsch seng an dann hu mer einfach nach Backups, den Adrien, ech oder sou, déi och nach eppes kënnen asprangen. Wär alles machbar, dat ass och einfach. Du weess wéi hei am Land sou Saache sinn, alles ze verstreet. Géif natierlech e ganz anere Wand blosen, mä wann ee bëssen géif kompetitiv bëssen eng Kéier sech hannendru setzen. Ja, ech denken mal elo an der United bëssen dat schued dat war du misst scho wierklech vill spillen. Ja, ja. An dat eben mengen ech och ech weess net wéi dat huet hat jo awer mol erwähnt am Ufank géich ass dat e bësse pay to win ka sinn wann s de Geld Ja, bass. dat ass dat ass de Punkt natierlech. Ja, Dat mat ass den jo Items do. ja, dat ass mat den Items och de Problem. Mee do mëttlerweil ass bal jiddereen, wann en net nei ufänkt, am selwechten Level, géif ech jo soen. Nee, well ech hunn zum Beispill déi, déi Items, déi s de ëmmer do derbäi hues, do deen, wéi nennt et, den, oh, vergiess, den Apel, deen dech healt an Craft Flower a sou, déi hunn ech net op deem maximalen Déngens, well dat kann schonn net sinn. Schnall och déi Coins guer net guer net geleet mat deene Coins ze verstoppen. Mat deene Coins hunn ech ni gemaach, dofir ass mir dat Menü vill ze laggy. Dat huet mech ëmmer gestéiert, well s de dann dat bass de dann ëmmer ok, du kriss dat plus, du mëss dat Minus, ech hunn dat net gär. Sees de ok, ech maachen nach méi Damage, mee dofir sinn ech dann, datt ech no engem Fangerfutzer platzen. Ech hat jo och dann nach gemaach, hat missen e Match huelen. Ja. Oh. Huet sech nach kee gemellt? Et huet een Sub méi, ja, ass schon e Ping einfach duerch de Stream. Lo ass iergend en aneren agesprong oder wéi? Ja. Dofir mannst kee Stress. Ja. Ech hat um, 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 wat war de Mario gekuckt, do haten se näischt, ne? Ech mengen dat ass net do soss. Lo sinn ech gespaant. Géing gesinn, dass vläicht nach net esou vill wéi ee géing mengen. Ënner 1000. Ja, ech kritt séier Screenshot. Okay, bon, ech muss awer asprangen, hien ass guer net do. Sorry, dann natierlech fir déi. Ass opgehängt, dat doten. Se waren, se waren just zu 4 an dann, ja. Eng Kéier sinn d'Leit dann awer. Décke Merci fir den Owend. Jo, merci jo. Merci fir d'Organiséieren. Merci. Merci soen, wann Dir nach zu 3 wëllt spillen, ech weess net wéi ass d'Motivatioun vun den Euro.